Jan Kochanowski, Pieśni, Księgi Pierwsze, pieśń dziesiąta. Kto mi dał skrzydła? Kto mię odział pióry i tak wysoko postawił, że z góry Wszystek świat widzę, a sam jako trzeba, tykam się nieba? Toli jest ogień on nieugaszony, złotego słońca, które nieskończony, bieg bieżąc, wrotny od początku świata. Prowadzi lata? Toli jest on krąg Odmiennej światłości Wódz gwiazd rozlicznych I sprawca żyzności? Słyszę głos wdzięczny Przebóg, a najawi Czy mnie sen bawi? Tu widzę Ani ciemne mgły dochodzą Ani śnieg, ani zimne Grady szkodzą Wieczna pogoda Dzień na wszystkie strony Trwa nieskończony Godne pałace Twojej wielmożności, Panie, a jakiej cnota dostojności Widzę na oko, bowiem wedle Ciebie Ma miejsce w niebie. To by Cię nie znał, Lechu Słowianinie, Któryś na pierwej zasiadł w tej krainie I opanował męstwem swoim mocne Brzegi północne. Kroka patrzy, jako siedząc tak wysoko, Przed się ku miastu swemu skłania oko, Wandę wydawa ubiór, bo z postawy zda się mąż prawy. Tu i fortelny przemysł jest wniesiony, I ten co dostał trefunkiem korony, Dojrzawszy zdrady, gdzie koń prędko nogi, biegł zawód drogi. Bóg fałszu nie chce, a jako miłuje sprawiedliwego, piast i dziś to czuje, Bo mieszka w niebie, a jego cne plemię rządziło Ziemię. Zemowicz stoi wedle ojca prawie Z drugimi równo, ty wyższej Miecławie Którego sprawą chrześcijański zakon podań Polakom Tuż po nim widzę mężne Bolesławy Prze których dzielność i stateczne sprawy Polska szeroko swych granic pomknęła I serce wzięła W tejże jest liczbie on zakonnik święty Z cieniów klasztornych na królestwo wzięty Są dwa lesczkowie jest król wzrostem mały, ale mąż śmiały. Widzę Jagiełła i dwu Kazimierzu, Dobrych tak w boju, jako i w przymierzu. Widzę i ciebie, gwiaździe równym prawie, Cny Władysławie. Tu też jest Olbracht, król serca wielkiego. Tuż z Aleksandrem Zygmunt, za którego Polska zakwitła, a po długim boju wytchła w pokoju. Szlachetne dusze, które swej dzielności macie zapłatę niebieskie radości, życzcie ojczyźnie, aby wam rodziła podobnych siła. A ten, co po was dziś państwo sprawuje, niechaj fortunnie i zdrów nam panuje, a zwierzonego nie wzdawa opieku, aż pełen wieku.